Kasureko uno na mapautob na nin aumento sa taripa nin kuryente. Pun ngunyang bulan, huli sa paglangkaw naman kan singil sa generation charge kan supplier nin kuryente. Aramon ta ni bapang detalyes dapit digdi sa pagtutok live ni Veblen Reynes. Veb? Jessie, sa primerong pagkakataon ngunyang taon malangkaw na ang Kasureko uno nin taripa sa kuryente. Piglalauman kan kooperatiba na igwananggad din mga mareklamong member consumers alagad paglinaw. Kan Kasureko uno na napirita na sa nasindang mag-aumento. Huli man kan mahal na singil kan presyo kan binabakal na kuryente hali sa power supplier. Ang telebisyon ang solamenteng bagay na nagtataong libangan sa pamilya Novelo sa saindang residensya sa Pamplona, Camarines Sur. Alagad poon gunyan, mapipiritan sindang limitahan ang pagdala nin TV, huli tamalangkaw na ang singil sa kuryente, bagay na ikinakakulog nin payunanggad ni Purita. Mapaputol na lang ta kung di naman kayang bayadan. Tamayo man po ning tapos matyaga na lang una kami sa ilaw tapaka kandila pagka tarapos kang gibo o kapag karakan matururog na lang. Epektibo ngunyang bulan, malangkawan taripa kan Kasureko uno. Alagad paliwanag kan executive assistant kan kooperatiba na si Noel Laureles, mayong madalaga na kwarta sa Kasureko uno. Huli ta madiretso ini sa babayadang generation charge o ang presyo kan pigbabakal na kuryente hali sa supplier. Sa presente, halangkaw naman subuotan singil kan supplier sa kooperatiba. Kaya kaipuhan ng mag-aumento ang babayadang generation charge kan miyembros konsumidores. Actually, starting April and May, talagang napakataas na nung sinisingil sa amin ng aming power supplier, yung generation charge. Pero yung ating management, yung aming general manager, hindi muna ipinatupad ito. Dahil nakikipag-negotiate kami kung pwedeng hindi muna ipatupad. Dating nasa 4 pesos sana ang generation charge, alagad magiging 18 pesos na ini. Apwera digdi sigun kay Laureles, mantinido man ang presyo kan distribution, supply as in metering kan Kasureko uno. Asin huli ta mapapasiring sa power supplier ang aumento sa generation charge para mientras subot na matipidan Kasureko uno. Urog na sa saindang operasyon. Naghihigpit na lang kami ng sinturon, kumbaga. Yung lahat ng mga conservation tips sa operation, ginagawa namin. Actually, yung sa fuel consumption namin, may mga inihingi kami sa aming mga empleyado na mas maging matipid sa paggamit ng mga ng equipment ng aming mga aming mga services na yung automobiles para lang maka-survive. Jessie, segun sa Kasureko uno, kung da isinda ma-aumento nin generation charge, posible naputulan sinda nin supply kan kuryente. Kung magkataon, may posibilidad na maglangkaw ang taripa, hulita posible man na ma-expose ang Kasureko uno sa WESM o Wholesale Electricity Spot Market kung sa inday nasubot kontrolado kan kooperatiba ang presyo kan supply nin kuryente. Balik sa imo, Jessie. Veb, tano halangkaw na ang singil para sa generation charge? As in, ano ang mga factor na nakakaapektar para digdi? Jessie, siringkan Kasureko dos ang rason kung taano halangkaw ang generation charge iyo ang kamahalan man kan coal na pigagamit sa produksyon nin kuryente. Sigun sa Kasureko uno, nasa $80 per metric ton ang coal. Asin ngunyan nasa $360 per metric ton na ini. So rasunable para sa supplier kan kuryente. Asin sa Kasureko uno na maglangkaw ang taripa. Saro pa, Jessie, ang Indonesia na supplier man kuta na nin coal nagpundo na sa pag-export. Asin saro pa ini sa mga epekto kan gera sa pag-ultanan kan Russia asin Ukraine, kung sain ang Ukraine ang saro sa mga pinakadakulang supplier sa bilog na kinaban, Jessie. Veb, kumusta man ang sitwasyon o ang konsumo kan mga konsumidores o kan kada household dyan sa
na nasasakupan kan Kasureco 1? Jesse, sa ngunyan halangkaw padaan konsumo o ang consumption kan mga nasasakupang lugar o households kan Kasureco uno huli ta parte pa ini kan summer season. Pero Jesse, uyon daa ini sa forecast load kan Kasureco 1. Kada 5 taon kaya ang mga electric cooperative Jesse igwa nin forecast load tanganing importante ini tanganing i-ready an sa indang mga pasilidad kung in kaso igwa man nin mga mangyari. Huli nga nita sabi ko uyon ang consumption kan Kasureco 1 ngunyan sa indang forecast na i-ready ninda ang pasilidad ninda on time asin ang resulta ka ini saro sa mga resulta ka ini itong day na pipirmi ang mga power interruption duman sa indang area Jesse. Veb, naunang bitan mo nga niya na nagkakaigwanan in krisis manungod sa urulay enerhiya. Ano ang gigibuhon ngunyan kan Kasureco 1 nganing mapalangkaw ang kalidad kan sa indang kuryente na piktataw sa indang mga konsumidor? Siring kan ibang electric cooperative Jesse, nagpapadagosan sa indang clearing operation sa mga distribution line kan mga kuryente. As in, additionally Jesse, magigibuhon sila pag-upgrade duman sa Sipokot substation kung saan i-upgrade ninda itong 5 MVA transformer into 20 MVA transformer tanganing mas maparahay paninda ang kalidad kan kuryente na makakaabot duman sa mga household o sa mga lugar na sakop kan Kasureco 1. Sa maabot na Domingo Jesse, masagibo o malunsar ang Kasureco 1 nin Agma kung sa intuto karon ninda ang mga operasyon kan Kasureco 1 kan nakaaging taon. Jesse? Alright, Jos Mabalos, Veb.